Соьлжа-ГӀаларчу Дебишев Тимура бакъонаш ларъярхошка латкъам бина нохчийн полисхоша шена тӀехь ницкъ барх. 27 шо долчу жимачу стага дийцарехь, стохка аьхка тӀаьхьабевлира цунна полисхой наркотикаш юхкуш ю аьлла шеконашца кхунна евза йоӀ лаьцначул тӀаьхьа. Шена тӀехь Ӏазап латторах талламчашка хаийтича, шен арз тергамза дитира боху Дебишевс, йолу ницкъаллин структураш бехъеш эладита кхоллар ду иза аьлла. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана, Думан депутато Делимханов Адама, парламентан спикеро Даудов Мухьаммада тӀедогӀучу рицкъах Ӏораяьккхинчу деклараци тӀехь низамаш дохийна меттиг хаабелла бац Оьрсийчоьнан президентан администрацина а, Пачхьалкхан Думана а, Нохчийчоьнан парламентана а. Стохка гурахь Transparency International организацино Нохчийчоьнан Ӏедалхоша дойучу ахчанан барам тӀех сов бу аьлла динчу дӀахьедарна делла жоп ду иза. Кхаарин дийнахь 10 дей-буьйсий чохь даккха витинчу гӀалгӀайн жигархочо Барахоев Ахьмада мацалла кхайкхийна. Ша кхайкхийна акци ойла а йина, кхетам чохь волуш йолийна пачхьалкхан Ӏедалхойн юкъараллин тидам тӀеозо Ӏалашонца, Нохчийчоьно гӀалгӀайн латтанашна аннекси йина хилар а, низамаш хьоьжуш республикехь Ӏедалан белхахоша а, полисхоша а коррупци лелош хилар дӀахаийтархьама аьлла Барахоевс. Лоруш йоцчу Косово Республикан байракх Соьлжа-ГӀаларчу «Ахмат-Арена» стадионехь кхозуш хилар къастаде аьлла тӀедожийна Сербино Оьрсийчоьнна. Ситуацина тӀе тидам бахийтина Оьрсийчоьнан арахьарчу гӀуллакхийн министралло. Инцидентех вистхуьлуш «Ахмат-Аренан» пресс-атташес дӀахьедина, гӀуллакх оьшуш дац дарсто, байракх цигахь кхозу масех шо а ду аьлла. 2008-чу шарахь Косово йозуш йоцу пачхьалкх ю аьлла дӀакхайкхийчхьана, Сербино къобал еш яц иза. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.